Hola castigados, os presento el keyset de Deadline AirHat que viene en este empaquetado con un diseño de caja en gradiente de tonos rosados. Un empaquetado bastante compacto que, si lo comparo con el de GMK, vemos que la caja es bastante más pequeña. En el desempaquetado vemos que el set se presenta distribuido en dos bandejas de plástico y vienen las keycaps bien protegidas. Es un diseño de keycaps transparentes con algunas teclas en un tono más saturado para contrastar y funcionar como keycaps de acento. Las acentuadas son el ESC, el Enter y la barra espaciadora. Un avance de su transparencia tras la transparencia de una bolsa. El fabricante es Deadline Studio, son keycaps de Profile Cherry y el nombre del set es Deadline AirHat. Su esquema de colores está inspirado en los tonos del lago rosa de Australia de nombre Hat Lagoon. Este kit base cuesta alrededor de los 90 € y trae los keycaps necesarios para completar hasta un teclado de tamaño TKL, tanto en ANSI como en ISO. Deadline Studio va lanzando en esta línea de keycaps distintos esquemas de colores, pero cuando se termina su stock no vuelven a producir más. Uno de sus últimos sets es el Airwave con un gradiente de cian azulados que me gusta bastante. El material no es ni ABS ni PBT, es PC, es decir, plástico policarbonato, para conseguir la transparencia. Es un policarbonato de calidad, importado de Alemania y certificado por Bayer. El método de impresión de las etiquetas es la tampografía, pad printing, con una protección adicional para que no se desgasten las etiquetas. Son keycaps gruesas, en las especificaciones dice que tiene un grosor de 1.6 mm y en la medición me sale 1.5 dentro del margen de tolerancia. Y vamos con el clásico del envoltorio al escritorio. Voy a probarlas al teclear y luego comentaré las sensaciones. La sensación al teclear es buena, se sienten sólidas y su sonido es bastante grave, más tirando al zoki que al clacky. El tacto es muy diferente al ABS y PBT, y además estas no tienen nada de textura. A mí me gustan porque me gusta variar de sensaciones. A nivel estético quedan muy bien, y también sirven para potenciar la iluminación RGB. Dale like al vídeo, suscríbete al canal, hasta el próximo castigo.